Sing it one more time. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Abele tu vatasea au neita au le kalesia. Pati atuile atua. Hallelujah. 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 Yo te tula yo te uluma ile ava malfalo artele. Yo tatonu wa ole tula amatalia tatu Sauniga. Ya vea ilo leo e fai mafonga o le komiti. Ya manayo tatu matua. Ya maise fo ile vasenga o le fai au moto ina. Ya fafilo ia tatu e kalesia nita yao. Amene. Ile suwafa manu malo Yesu Keriso. Afio mai matala mayo au le nita yao. Ile ainga o le atua. O le upo le fai salamo se mea ina lelei. O uso aino nofo fatasi. Hallelujah. Tatonu ia. O le samo molne o nita usanga. Ele uma le loto fia faafitai le atua. Ona olona alofa malona fa maoni ati tatou. Ya vea ne tula fa filwa fa pitoa na yo tatou matua fa leanganga. Le tamao ngaluenga malitina ngaluenga. Vi ia le atua o tatou mafuta neta yao. Amele mesa upatipati mo ila ua. Hallelujah. Tele aso mataimi na malavala ifo I malitina. Ia a ole vi inga ole atua le nei wo tatou faitapua inga ile asu sa mua le neta usanga. Amene. Ia fafilwa ifo ile visenga o faifi au mfaltua senga uto ina mfaltua maise tamama tina matutua le kalesia. Ia male lo tatou ainga fafilwa ifo tatou au vi ia le atua malor ngalue. Hallelujah. Hallelujah. Tatonu ia wa ngau ka koloku langa lenga wainga ka ape isi anpo. Amene. Ya omele lei uma e vi ia ile atua. Tatonu lo tautua upenga mai nisi o saa le kalesia. Ya ia fa moe maleanganga sitaimi o iluma tatu faita pua inga fatasi. Au le upole ale afiong pa ia le atua le meia ile to olua por to. E tala noa ilo na suafa. Fe mai e onga tutonu wa ile anganga le atua. Tatonu wa pasi male numela le atua. Amene. Ametele tula I mai e neita yao. Fe fai salamo. Salau lua sumalfitu a fai ele atina I ova le fale. E ngalu lue fua o e ati ai. A fai ele leo ina I ova le ai. E mata ala fua ila tou e leo ina. O le asamo mual nei tausanga. Tatono se fa moenga le lei mo oe maau le tangata fatutua. Tu o tatou wola mo tatou loto I le atua na te amataina. Na te taitaina
na te leo ina, na te atina eina. Lana e kalesia le nei tausa. Ta pena ilo loto. E whawhiloa i le ao o le kalesia. Whawhiloa i lo wali i malo whaola. Whawhiloa i lo whesoa so anisili e ala i le anganga pa ia o le atua. Hallelujah. Mana ia mo ini atu o fufonga. Ma e pese atu i le nei pese. Anganga pa ia a fio mai i le nei taia. Hallelujah, Jesus. Yes, Lord. Hallelujah, Father. Hallelujah. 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 Anganga paia, afio mai, afio mai, afio mai. Faama mai, faatumu mai, faau mai, au mato famanu, atoa mane. Siti alo leo ni nei taia. Toia langa tu ya te ia. Anganga paia, afio mai, afio mai, afio mai, afio mai. Ya oe. Faama mai, faatumu mai, faau mai, au mato famanu, atoa male fafetai, Mama. olo mamalu, Hallelujah. malo paia. Hallelujah. Lift up your voice. Lift up your voice. Sing one more time. Hallelujah. Tapena tipafeloa ia te ile le taiao. Manava mai, le mana olo wanga. Alanga tu oilo otua. Hallelujah. Welcome you, Father. I feel my oil to find in the taiao. I feel my head to joy amataina se amatanga fo la fana. I feel
Fio mai a oe le ao le kalesia. Fio mai a oe o matu loto le le chaya. Fio mai te sitia le ola tapua i ola whanau. Fio mai te sitia lo matu fatu tua. Fio mai te tapena le amatanga le savalinga la wikalesia. Fio mai a oe o se. Malo fa alo alongia I totole e kalesia le le chaya. Nanga pa ia fio mai a oi le menei. Fatu mulia le menei lo mamalu. Fatu mulia le menei lo pa ia malo sin esi. Welcome you, Father God. Welcome you, Jesus. Oe ana le kalesia. Oe te taita ia la wikalesia. Fio mai a oe le nei tai au. Te tāpena le savalinga la whanau. Te taitai I mātou le nei tau sanga fōu o mātou au ia. Hallelujah. Si tia lo mātou ola ngā lulue ia te oe. Fio mai e te pai se pai fōu ia te I mātou le nei tai au. Pai se isi pai e te lei pai mua ia te matu. Pio mai e te tali se mana oa. Pio mai e te whamalolo se mai. A pio mai a oe te tali se mawhitianga o le loto ma le anganga tama. A pio mai a oe le menei. Hallelujah. Welcome you, Holy Spirit. This is your church. Hallelujah. Oi mātou wanau ni au na mani mea whainga luenga tama. Mātou te tautino au noa oe mātou te whaia fua mea uwa. Mātou te mo mia oe le atua. Mātou te mo mia lau whau munga mātou te ngalulu e ai. Mātou te mo mia lau taita inga mātou te sama mali ai tama. A fio mai a oe nei tai au. Hallelujah, o lo mamalu. O lo mamalu. Malo paia. Lo paia. Panau ngau. Io manuia. Lo wanganga. Lo wanganga. Matou te sa o loto ai. Manava mai. Le mana. Sing it again. Sing it again. Hallelujah. Mamalu. Malo paia. Panau nau. Io manuia. Matou te sa o loto ai. Manava mai. Le mana o lo wanganga. Manava mai. Le mana o lo wanganga. Hallelujah. Mabatu sau pati a teia. Wa fio mai o ia le mene. He is here right now. Olo fea fio hai o ia le mene. Fa fisa ilo wa mana ina o le wala watu ala ukana. Te fio mai le nei chaya. E te iai fa tasi mai ma jou le nei chaya. Say e tai tai ma jou le nei chaya. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Papa te tele la volo ma jou. Hallelujah. Amele va tu sau pati. So, e tai alene. Ave se pati tele la va mole atua.
It is the first day of the year. Ole olua yaso le ne tausanga. Ele lava la bas. Ele lava la bas. Hallelujah. Offering. Hallelujah. Thank you, Jesus. Every single day, it's a blessing from God. Amen. Say, but you to allow Jala number one and enough. It's a mai to don't know the bus. To lie, I have a balance. Salamo, or lacha mai. Yesu Kerisu. I do a luna city now for my. No for now. I wait a piece. A lay start of a penai noya Yesu. No for the Lord of Malwa. I let my fire lie. I want to why learn a lot. A let to a two lunga. To a two lunga the Malwa. Or for my two atanga. Some of the values foot of Salamo. Or lacha mai. Yesu. I do lunga. Sasalo alfa Venus the Malin. Sasa. Lang au mona folding. La umasan chama. Sasa nejina. I will outlaw Mashantama. Mom, I want this. All the Changata Nana winner my leg. Palasido Lalo Malvine. Mafato Esse, Matangi away. She did with the Mala. Tell me what Changa. O shout Chaman Naimu. Eleto Chala. I will check in a wall for a long while. What I may what I'll tell my Yatao. Almela, Reno Fatway. Every single moment of the day, every single day, it's a blessing from God. Ose Fauma. Hallelujah. Mele Netaya. Amele Amachina Favitai Lord. Faftaya to Yataya. Faftaya to Yataya. Amatarola Faftaya. Faftaya to the two in nature. It is a brand new day, a brand new blessing. Você acha fogo? Olha malo se fogo. Olha fogo. Fama niang fogo ni nei chaya. Fama ilo wangang. Fama nuwa tu ya chaya. Fama nuwa tu lo watua. Pese mai lo wangang. Ai le pese mai lo wangang. Let's not worship. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes, sing it from your heart. Sing it from your heart. Yes. Oh, yolo papa. Ele malu elue. Oh, yole oro. It's a malu ai, venga cha mabu buanga. Oh, yolo malosi. Na cha batu ya chewe. Che pese mayai. Che pese mayai. Mai le vau. Oh, yole tua. Olo afio la mo ye lo no fali. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you. Oh, it's a malu leo. It's a malu ya cheya. Wow, lo muli mai. Lo na lofa. Fai mai ngalu lue me uma. Fai mai ngalu lue me uma. Oh, ya lo lofa. Yes. Hallelujah. Yes, Lord. Fai ngalu ine le tua me uma. Oh, sei Emmanuel. Sei Malosi. Say my fire na ifamita yatu ya cheya. Hallelujah. Cheui Ivanu. Cheya e maunga. Ya ya le tua. Hallelujah.
Engalulue me uma. Engalulue me uma. Te pese atu ya. Yes. That's the nature of our God. He loves you more than anything of His creation. Hallelujah. Yeah, lo fire Jehovah. Hallelujah. We oh my nature. Now le lo fire le tu. Yes. Jehovah Fabi Sauli. Jehovah le bama. Jehovah le bama. Ele ma fai. Ele ma fai. Ona ruese lo na lo fai. Eselaya. Lo wanga. Famaru atu ile atu. Hallelujah. Lo wanga. Famaru ma. Hallelujah. Yes Lord. Ole atua. Ole baba. Nate. Ioe. Nate umia oe. Nate umia lo sai fua mala wala. Hallelujah. Hallelujah. Te pese yailo wanga. Te pese yailo wanga. One more time. Te pese yailo wanga. Hallelujah. Hallelujah. Avela yo lo fam chai ya chai. Avatu ya chai ya lo fam chai ni chai. Ave chai ya chai ni ya so. It's a brand new day. Brand new strength. Brand new promises of God. Ave chai wa mai ni chai. Amuiele falangolango ya chai. Amuiele e faile mona fatu tua. Amuiele faile tua mona fa boy. Amuiele faioia mona papa. Ale papa ele malu. Thank you Jesus. Macho tu vai mai le neto sa. Amacho tu baba ai tu. Amacho fa betai tu le ya tu. Thank you for your love. Leangaleleo lo walo. Leangaleleo lo muli mai pe le aso male. Fa betai tama. Fa betai le tu. Ele ma fai le tanga na fa umi lo na ola se kupita. Na oe we o mai lo mato malos. O mai lo mato wola ne cha. Fa betai. E fa manu watu o mato nganga. Papa yatu o matu nganga de ne cha. Mato papa yatu. Yate oe le tua. Wana e faya I mato. Na e faya I mato. E faya I mato. E ele mafuanga na e faya I mato. E ya mato fa manu watu ma fa fetai yate oe. Fa fetai. Fa fetai. Fa fetai tele lo mato tama. Wa matalia le ne tosa. E matabata si maoe le tua. Mato te fia matabata si maoe. Wale se memba faya de ale ai fatasi maoe le ne cha. Je pati patu atu wa ale ne cha. Je pati atu wa ale ne cha. Thank you Jesus. God is good. All the time. All the time. God is good. Ha cha lo fa janga tena da fa. Fa chai le tu mo ne cha. Fa chai le tu mo ne cha.
Thank you, Jesus. Every single day, it's a blessing. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Abis sapat ele tua. Abis sapat. Yes. Hallelujah. Let's go. Bam. Thank you, Lord. Amen. Hallelujah. Patalofa. Hallelujah. Ahuna ya sana na Yesu. Yo. Ahuna ya sana na ye. Ahuna ya sana na Yesu. Ahuna ya sana na ye. Ahuna ya sana na Yesu. Ahuna ya sana na ye. Ahuna ya sana na Yesu. Ahuna ya sana na ye. Ahuna ya sana na Yesu. Ahuna ya sana na ye. Ahuna ya sana na Yesu. Ahuna Sing it again. Sing it again. Ahuna ya sana na Yesu. Ahuna ya sana na ye. Ahuna ya sana na Yesu. There's no one. Hallelujah. There's no one like Jesus. There's no one like Him. Hallelujah. There's no one like Jesus. There's no one like Jesus. There's no one like Him. There's no one like Jesus. There's no one Sing it again. There's no one. There's no other God. There's no one like Jesus. There's no one like Him. There's no one like Jesus. There's no one Ele aise tu samaya. I say to Samaya. Hallelujah. I say to Samaya. I say to Samaya. I say Empecé ya. Le aise tu samaya. I say to Samaya. I say to Samaya. I say to Samaya. I say to Ele aise tu samaya tua. I say to Samaya. I say to Samaya. I say to Samaya. There's no one. There is no one. Hallelujah. There's no one like Jesus. There's no one like Him. There's no one like Jesus. There's no one There is no other God. There's no one like Jesus. There's no one like Him. There's no one like Jesus. Le aise tu samaya. There's no one like Him. I say to
tu samaya. I say tu sama Yesu. I say tu samaya. I say tu sama Yesu. I say Ele ai ata je pa tu sai nela tua. I say tu sama Yesu. I say tu samaya. I've got joy. I've got joy. I say tu samaya. I've got joy, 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 joy overflow in my life. I've got joy. I've got joy, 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 joy overflow. Hallelujah. I've got joy. I've got joy. I've got joy, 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 joy overflow. My hands are blessed. My hands are blessed. Hallelujah. Hallelujah. My hands are blessed. My feet are blessed. Hallelujah. My hand is blessed. Everything is blessed. Sing it again. One more time. My hands are blessed. My feet are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. I am blessed. I am blessed, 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 blessed. I am blessed, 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 blessed. I am blessed. Everything I am is blessed. blessed. I am blessed. Praise the Lord. I am blessed, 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 blessed. I am blessed, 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 blessed. I am blessed. Everything I've got joy. is blessed. I've got joy. Hallelujah. I've got joy, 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 joy overflow in my life. I've got joy, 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 joy overflow in my Ja, zie maar来, zie maar来. Zie maar mij, zie maar. Ik zie maar doen maar over. Jo. Jo. Hallelujah. Hey. Zie maar doen maar over toe. Yes. Hallelujah. Zie maar. ช่วยเราบ้างอ่ะช่วยเราบ้างอ่ะเพื่อนเราบ้างอ่ะใช่ป่ะใช่ป่ะฮาเลลูยาใช่ไหมเราบ้างอ่ะไอ้ก็ใช่ไหมรู้หมดเลยจ้ะเร็วเร็วช่วยเราบ้างอ่ะช่วยเราบ้างอ่ะช่วยเราบ้างใช่ป่ะใช่ป่ะยกเอเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยา I've got joy I've got joy Hallelujah I've got joy, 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 joy overflow in my life. I've got joy, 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 joy overflow. I am blessed I am blessed I am blessed, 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 blessed. I am blessed, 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 blessed. I am blessed. Everything is blessed. I am blessed I am blessed I am blessed, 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 blessed. I am blessed, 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 blessed. I am blessed. Everything is blessed. Hallelujah Hallelujah You have blessed us Lord Hallelujah Thank you Jesus Hallelujah Mount Sauniga, Sauniga from
se mafua. Na ia macho via chuia chuia. We are created for a reason. And that reason is to glorify your name. That reason is to magnify your name. That's why you created us. Everything that has breath, everything that has life, worship. O mea umai whai mana wa. O mea umai whai o la tō wō. E whaane ne atu. E tō tūli wai ma. O nei te tau ia te oe le mi. That's why we worship you this morning. From our hearts, from our soul, from our spirit, to magnify your name. Because you deserve the glory. You deserve the honor. You are so great. You are so powerful. You are so faithful. Your love endurance forever. Le atua le tupu tupu le ali ioli e o mai umatono chau chau atu lau lau faiva fa manu atu atu ai se si me mato te mawhai e nei tai. Ai sa mato upu e whai e nei tai au ia tau. O le loto watu mo le whawhetai. Mato whamanu atu ai ia tau. A wasa e tai tai mai mato. Tau sanga watuna. Wala sia e nei tau sanga. E o lo muli pero wala whamalo wangele. Amu ia le whalango lango ia te oi. Amu ia le whai oe mona tua. Amu ia le whatua tua ia te oi. Awai mautinoa. Olo e soifua. Olo e soifua. Olo e fio e lo nofuali. Hallelujah. Hallelujah. Oh, glorify. Glorify your name, Jesus. E uma upurunga ngana e whamatalai. Lo matanga o whie. Lo lelei. Lo matautia. O lo paia. Lau ami o tonu. Lo file mu.
lo fai muli hi ai macho. Ia so umola macho. Macho te fa mo hi a cho ai. Fai ngamalanga le nei tau sama. Le atua. Chai mai oi. Mua mai oi. Fa tau chai mai oi. Awa au no ma oi. Macho te le ma fai asa. A no mo lo iai. E fai a fua mea macho te fai. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Glorify. Emma chak chia la ba oi. Emma malu la ba oi. Emma malu la ba oi. Hallelujah. Thank you, Jesus. You deserve it. Yes, Lord. We offer ourselves as a living sacrifice to you. It's you alone, Lord. It's you alone worthy. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Olola ere na re tu. Olo pale re na lo machu chu. Pale ai oi le bi. Le se yo chama chu cha. Olo vi. Yes, Lord. Abo mo na fo na cha chu wo fa cha si oi le cha. Hallelujah. Yes, Lord. La
le le tai au. Maki peo vi mai le tua. Maki le tua, matu le mi inga le tua. Oi nei tala tātou te maua le tai au fou. Hallelujah. Le tua lo matu ta mā. O lo vi inga ngā. Matu te whamaluila oi, matu te vi ia oi. Wai ofu oi le vi inga. Ofu oi le whamalu, matu te vi ia oi. O no me sisili wai whaia mui matau. Matu te whaitaulanga ia toi o vi inga le tua. Nē matu te whawhitai ia oi le tai au. Vi ia oi, vi ia oi. Ai whamani atu I lau whiu. Maua se mewa mātou whaia le tua le tau, maua lunga se vi inga lau whiu. Wau le mea te whisi sila, te tolo mātou loto, o mātou wanganga atoa, vato le vi inga man whaftai e toi. Ono me sili wai whaia ma mātou, whawhitai le tua. Ono lolo amasofa mātou ole mātou wala aua tu nei. Amen. Amen. Ya whaftai, alala mai, whaftai mo la whai pese. Ia le. Ta tono le tai au, tau, ole, ora matanga, ole tau saka, tasi, lua tonu. O te whaftai le tua, le ua mata mea vo le tau saka ele surua I mai tau laka, wa le manu I te mausi au wa wanoa I mele, tana loa manuia o le tua. Hallelujah. Mai o te fia whamanatu e te oi. E lua mea, e vai e le tua. O le surua ia, o le mepa ia luma o le tua. A se fun pasene, o le taulanga, se pule oi pe milionga pe fia le kupe ke fua I le tua. Ai pawana le vaenga e au ngai malam, o le surua. E ke oila, a whape ke maua se lau, a awhe lima se lau, pe awhe o se lau. A whape na awhe o se lau, kaunga se lau, o se fuka lala kupe whai le vai asu masu. E le vai asu. I le vai asu, se lau o se fulu. E le va pe, e o se fulu a ma le tua, e kuli se lau kara le ai. Ave o ma le tua. Pe awhe lima se lau, ave se lau lima sungan, pau o wal kupe mga o ele tua. E kia ura, ai, whailau whamaras. O ke lu, kau alu loko maru mawhawhau, I se kasi o whailaunga, sa whailaunga I kongo ka koe karesia. O sa mare lua ka saka, por kongo ka saka. O le upula whamawhainga le whailaunga. A maise ka ko lainga ka ta. A le whaisa sfurua le whaisa kaulang. Pe le whaisa kupe sa ua sukala. Mai ngofo nanu, you sit down. Au ki kau kala pe a whape, mega, whatekia ka kula whangarunga le tu. E kia ua I whaftai le ngaka mana, whaftai le tua o lo tā ua e tia. Le sfurua, e le kungu whanan maa ua I se sia, o sfurua I la. E maua si kupe wane pare, mai se ngaruenga leo maa ngā rua e me sukorua. E maua roa, e va ese mo muartu pe le tu. Pe afe lima se lau. Ya, se lau lima sun ape mo le tu. Ke ape la, ke ape lo korua. E ku'ua lo korua. Mai le fia ka saka ba kofo ova le kors fukasa. E le ma whaingo koe kango ye. A kau le mea le pa ia. E hafo ka ko ngari. Ai loa oe ke le a. Ka maha ke le ngai whakaka surua. Ape ya ki ngā. Ka hoki ngā e ku'ue. Ai se whamaguia me le tu ya ki oe whamaguia e la whaka. A whatefu e oe ki ngā e le maua hoi oe mele. Ia ave ia ka mā, hoa ia ka mā. Pei la luia sa, a pawangi la sa a mai e suko lua kia. Le kwa a mai e kia uke kusi na hoa ule ki whamalusi. E le ma whaingo, whai a kulo kolua, mai se kwa. A kwa pawangi la sa whai a kulo kolua. Ka ko ia mai e kia sura, se ula fua sura ia le tua. Ia le tua. O se lukaunga mo kako. A se upu ke fia whamalusi. Mo kako ni kaya. Whapāraki whapea. God supplied all your needs. God supplied all your needs. O le whai, Filipi lai wha. Ai whai poe fitu. A pea.
O le manuia fo'i mai le tua. O loo sili lava i mea e manatu iai. E leo lo ina i o tau loto a tō mauto mawhawhau ia ke viso Yesu. Se e sen manguia le mai le tua mai sili. Ke le lopa whi mea mawa se sio manguia wane whapesi sili. A le upu le mai koko le whioka le tua mai sili i mea manatu i tātou. O le mena kaua mai leo lo ina ilo loto a tō malo mawhawhau. A le whaipu si mole iwa e whapea. A o loa tua e whaatotoa ia ia te o tau mea uma e matiti vai o tau. E tusa ma le whauraa i lola vi inga ia ke viso Yesu. Se koe whai taua wa whamurumore anga le makanga o nika sa. A o loa tua e whaatotoa ina e ia ia te o tau mea uma e matiti vai o tau. E tusa ma whauraa i o lola vi inga ia ke viso Yesu. E au kako maa kua. E ka haua la le mena pe koe ole me vole le au kako fai vai ole tua la te whaatotoina. Le kako whalongo i mori mahu ngisi. Kako ki awa ia i bika se me vole vape ole tua ka ke whaakokoinga me kako ke maki ki vai. O hame ke ole a koa e laku. A ke runga la me kau. I e whaanoko longo la me mananga ole tua. Naka mon mawa ila nga ko le tua a ke le fika ko umma ka ngo se ko aka e ka ka vole fa pega ke mi ero ma ka oa a ke le te talai le nga le tua ke ave mena ave se la ka la le la inga a ke le o me ia ma le nga le tua ke u a ke le ka ko ke le u au ke ai u nga le fa mena ko le fa pala ka supply all your needs o me ka hu fa nga o le tua la te whaatotoina mea tātou te mati vai. O mea ke le maua, ai maua mai le susu. Mea ngā maia se karisia, maia le karisia kakolo, e karisia fua, e karisia maka mau. Au ke ai pe ana ngaka kia. Ia whamakuia kele le tua mara kako e karisia ngi kai au. Whamakuia fo i mea lai fua i ngi kai au. Pai se mele lei mo le tua. O wha pese mes kako pese di ia le tua ngi kai au. Mai lo kulai mai siva. Mai lo kulai mai siva. Luluina, la fotuina, le fatu valena. Oh no, watu wana se avea, le papatiliona mawalunga. Se fabau, tu yoga au, se faya lau finaunga. Unawa meton, e maya Yehova, e tofia au na. E le mapai, e fatotoa seoni, na manu malo i le taua. O oe tama, e se fali loa, i lo vale abitanga. Aleluia, aleluia, osana vivi.
macam jauh, fai mai lo ni macam jauh, macam mai lo loto ato, jauh langa masua ini jauh. Le tua matu te ofo fa jauh langa tu ya te oi. O me to tino le tua, asfulwai macam langa. Matu jalo fa pa ia fa mama le tua. Matu te ofo fa jauh langa tu ya te oi, fai lo fi ngalo le tua. Le tua matu jalo fa malia le kalesia. Te lai lau fio ame matu tu mati mai. E whātua toe oe le tua me umma le tua. Wa oe le tua manuia. Oe te providinga. Oe sapalainga me matu te mana na oe. Ono oe o le tua whaiwawenga. You are a miracle working God. Oe o le tua whaiwawenga. Oe o le tua whaiwawenga. E te whātu muina mea matu te mana o le tua. Le tua whamaluia le kalesia. Amanuia na inga te tai le tua. Matu whalongolongo la upule le taeo. Amanuia te akono le tua. Amanuia fo il komiti a mese te uoloa le kalesia le tua. E le poto marata mai na te lufilufina. Whamanuia ia te matu lava le taeo. Ona lo lava swafa o matu wole matu walau tele. Amen. Amen. Au iahi pēle mamalu o le atua nei tai au. Tā pena lau loto, Sauniga lau tangata e whapena. Ona e talia le whatusa le tino ma le toto Yesu Keriso nei tai au. Tā pena lau loto, awana i e whaia o se masani. Ia e loma e mautino. O le Sauniga na tā pena ina Yesu Keriso mo e maa. Tātou te talo. Mātou iai pēle mamalu o lau o fio nei tai au tama. Mātou tau nuu mai leisi whaenga o nei Sauniga. O le mātou whaamanatu ina lea. O le soifua i Yesu Keriso na ofo ina mai. O lona tino mo lona toto na whaamamomoina ma whaamalingina. Mo le whaamangaloina o mātou ngasala. Mātou te whaia pēle nei Sauniga mo le mātou wava ma le mi ngau e te tauai. Talo Sauniga ma tāpena ina i mātou. Ilo mātou talia ai le nei tai au. Ona o Yesu. Amen. Ina ua ave le tua le ave a ia Mose ma Arona. A o iai la tau le nuu o ai kupito. Na whai ai le tua ia Mose ma Arona. Whatonu uma a inga o Israelu. Ia tofu le a inga ma le tamai maa moe. Whemele upo le atua na whai a Mose ma Arona. Ia sao ma ia le lei le tamai maa moe. Ia tasilo na tausanga le matua. Whemei ia whapena na fasi le tamai maa moe lea. Ma vali ai o lātou whale ma la au whaalava. Whamei le tala le atua na whai a Mose ma Arona. A o le taimi o te sau ai. E wha o matia ulu matua uma ai kupito. A ova ai i le toto lea. O na usoko lo lea. O te fia wha manatu ia te oele ka le sia le atua nei tai au. Le whailonga lea na ave le atua i lona nuu. O le toto le tamai maa moe. Sa vali ai pou e whale. Ma la au whaalava. Ai whai ai le atua. A ova ai atu iai. E whai lea ma whailonga. O le taime e whapena na whasio tia ai ulu matua uma i kupito. O na usopo loa lea. Ma ainga umo Israel. Sa au whaalongo i le tele o moli mau leanga le lei o le atua. O nisi o whapena na lave vea ai whaasauina e le atua. Na moli mau ai leanga le lei leo le atua. Sa tātou ui mai i whainga tāo le kua viti.
Au te whailo ia te oe le ainga o le atua. O le whaamaoni leo le atua ia te oe maa. O le toto leo Iesu Keriso, whai mai a le tala le whau mai o luka. Whai mai o le ipule nei o le whengainga whau lea i lo toto. Ua whaamalingi ina e whai masui o auto. Whai mai le tala le whai evangalia o Mareko. O le toto le nei o le whengainga whau. Ua whaamalingi ina mo le whaamangalo ina o tātou wangsana. O le mea o te tau whai e moli atu ia te oe le tai aole nei. O te toi fia whaamanatu ia te oe le e ka le sia le atua. Le mana o loo i le toto o Iesu Keriso. O le toto o le tamai maa moe sa vali ai pou o fale. Aina ona e le atua. Ai sea, o upu o le atua o lana whiangainga na whaia ilo nanu. Ai o te tau ia te oe, whai mai le upu o le whaia evangalia, o le toto le nei o le whiangainga whau le ilo toto. O le whiangainga lea, na whaia e le atua mo oe maa, i le soifua o Iesu Keriso, e ala i lona toto. O te whaamanatu ia te oe, o lo e le ngata o le whaamangalo ino o tātou wangasala, e le ngata i le whaamangalo ino o tātou tangata, ai te tau tino ma uta ton, whai lo ia te oe, o lo o iai ma le puipuinga ma mana le atua. So se mea o whaapenana tau ma whai mai ai le li o le lalolangi nei, e le ma whai, o na lātou sofa ia le mea o lo iai le ma malu o le atua, o lo iai le puipuinga i le toto lea. Ia te oe mau le tangata whaatua. Ai sea, wa umana whetalai ai le atua. Amene. O upu ia o te tau whaamanatua ia te oe, au waina i maa ia te oe. Ai e whaia ma lau talitanunga ma lau whaatua. O taimi uma e te talia ai. Ia e loa o loo i ai le mana o le toto Iesu Keriso. E maa ngalo, e whaasau loto, e maa lo, e pui ma leo ia te oe. Mai tātou uma. Iso se mea tātou te hoi ai. Amene. Le e talitonu o loo whapenana pui ma leo oe. O loo vali ai lau fale. O loo kava ma sio mi ai oi so se mea. O lau tā vale. Po whea lava le mea te suma e malanga iai. I e talitonu ma e loa. E ala i lau whaatua. O loo iai le toto leo Iesu Keriso e whapenana pui ma kava i tātou Leo le angalulu e atu lau whai ngā luenga le atua. Leo ngani a te oen lei tai ao, a e tau ao ina le e taofi le si tātou talia whaatas. Unforgiven, because you were forsaken. I'm accepted. You were condemned. I'm loved and well. Your spirit lives within me, because you died and rose again. Unforgiven, because you were forsaken. I'm accepted. You were condemned. I'm loved and well. Your spirit lives within me, because you died and rose again. Amazing love, how can it be that you, my King, would die for me? Amazing love, I know it's true. It's my joy. And it's my joy to honor you. Amazing love, how can it be? You're my King.
a joy to honor you in all I do. I honor you. I honor you. O le matautia o le mea na tupu le nasa. Le lauenga na tupu le nuu ai kupitu. Ina ua wha umatia uma. Ana ulu matua uma. E le isa Israelu e tō tasi. Na maliu pe na wha umatia. Aisea. Sa vali vali ma kawa i la tau le toto le. A oil tangata o le tua. O lewa e tau aoina le whaatusa o le tino ma le toto Iesu Keriso. O le toto le o mai le tai au le nei. E le o mawai, lona mana ma lona tau. Whe mei o i maunga maua lulunga. E ta feifo i vanu maua le lalo. Le mana ma le matautia o le toto le o Iesu Keriso. E le eifo i sanga sala e le mawhaia. E le mana o le toto lea. O na le mawhao. Mangloina. Le nei tai ao. Au e tau ao ina le whaatusa o le tino ma le toto Iesu Keriso. Lai me le whai eisau tala i anta ia. Tala noa ia i le ngang pa ia o le tua. O lo moli mau o ia le nei tai ao ma le nei Sauniga. Whai ai e pei o le mea na whai e le tua. Ia Israelu. Le pui puinga lea mo e mau le nei tausanga. Wa mawai atu le luafe lua lua. O lewa e ai le Samoan mua nei tausanga. Whai ai le tua e ala e lo whaatua tua. E pei o na vali valia. Po o fale o Israelu i tonu ai kupito. I le toto le tamai mamoe. Ia whapena lo wa inga mo lo tangata le nei tausanga. O te tui natu ia te oe. Ia whapena na vali vali ai ma kawa ai matou. O au o lo wa inga o lo to lua ma lau whanau. O lau e ka le sia. So se meu te alu ai. O talitonu le toto le o Iesu Keriso. I oe lo matou watua. Le wa matou tau ao ina le whaatusa o lo tino ma lo toto Iesu Keriso. E pei o le mea na whaia ia Israelu au te tonu ai kupito. I lo matou whaatua tua matou te tu ai le tai ao le nei. Mo matou whape atu matou te talitonu le toto le o Iesu Keriso. E le mawai lo na mana ma lo na matautia. Matou te whape atu e whape na le whainga lea mo i matou le nei tausanga. E kawai matou. Ufi ufi ai matou. Sau sau ai o matou tangata. Ufi ufi ai o matou tavale. O matou whanau. O matou mea tōtino. O matou wala le atua. Ia kawai matou le toto leo Iesu Keriso. O matou whamana tuina le nei tai ao. O le whengainga e whaia le atua mai matou. E ala i le soifua Iesu Keriso. Talo whapa ia ma whama maa. I le whaatusa o le areto ma le waina nei tai au. I lo matou talia ai. O upo penana masani nei Sauniga. Whamanatu ia te oi mau nei tai au. Mai o le lau pōna whaalata ina i le li o Iesu. Na i tango ai le areto i le whaafitai o na tofi ai lea ma whai atu. O lo tino le nei ma whaamanatunga ia tia. I au tau whaia le nei mea ma whaamanatunga ia tia. O i whape fo i le ipu ina wa umona ai u whape atu. O le ipu le nei o le whengainga fau le lau toto. I au tau whaia le nei mea ma whaamanatunga ia tia u aso uma tau te whainu ai. A wa o aso uma tau te ai ai le nei areto ma whainu le nei ipu. Tau te wha i loa tu ai le maliu o le li. Se ia fio mai o ia. Lai me te le tula i mai ai. Ma tātou ta lia whatasi. Le whatusa o le tino ma le toto Iesu Keriso nei tai au. Tātou ta lia ma le nganga whaafitai. A mai on whaatu leo sau whaafitai le tu. Whaafitai tama. Whaafitai Iesu Keriso lau toto. Whaafitai lau soifua na ofo ina mai. Whaafitai le taulanga o le tongi ola mo i mātou. Whaafitai lau maliu lunga o sa tauro. Whaafitai Iesu Keriso alanga lau whaafitai le tua. Thank you so much, Father God.
Thank you, Jesus. Thank you for the power of your precious blood. Thank you so much, Father God. Hallelujah. See you all. Follow you long for Thank you, Jesus. Hallelujah.
Le tuanga le lei. O le tuana apa mai mo I mātou. O whailoa I lo wanga le lei ma lo walofa. Ina o maliu o e keriso mo I mātou. O suitulanga o I mātou lo mātou o tua. Wa tau whana wina I mātou. Wa tau wami o tonu wina I mātou. Wa ave I mātou ma whana o le tupu ma le li o li. Te mātou te whamanu ia te oe. Awa sili sili oe. E mamalu lava oe. Ole tolo sasi. Ole tolo sasi paia. Ale fale obeka. Oye oba e matautia. Amen. Ya, lalo mai lalo whawhitai. Langona ina le nganga o le vi inga ma le whawhitai le atua le nei tai au. Le uma foi la le nganga whawhitai o no leo tātou lia le aso mua le nei tau sang. Amen. It's a privilege once again just to stand before you and acknowledge how great our God is. A wonderful Father, good Daddy. Amen. The last year, 2022, we go through a lot of challenges in life. Families in the church as well. Personal problems that we face. Each individual, God has never forsaken us. Because God is a good God. And God is a loving God. Amen. And He's so good to us. That's why He has given us this year, 2023. Because He's going to travel with us through this long journey. But anyway, we just thank God for all of you. Whawhitele atu lava le nei tai au. I le malo le tātou o whingaroenga le sua le komiti. I le ngata I leo whale tua le vasenga o whaiwhiau. Ma o tau whale tua. Le ngona le nganga whawhitai. I le ngata o le nganga whawhitai le lata usanga wadu. Ia o nefu I tau sanga wuto e amatatu. O lo wa tātou mafuta ono le leo le atua. Whawhitai lo o tau tau au o lo tu ina mai. Tātou te ngā lue whatasi ai. Au wala uina I tātou e le atua tātou tau. Ona ia te ia. E ala le tātou ngā luenga nei mangele. Me lea, moli atoa I le nganga whamaro, ma le nganga whawhitele lava.
Ia vasenga fo yo to ina mo to fo le tua ia fa malo fa tai. Se o te fa pe atu lava ia te o to. Se manuia me pe atato ngā lue fatas. Amen. Pe lava no fa ia tu te leo taimi ole kalesia ile se ngā lue ngai fa ia to tas. Ole ngā lue ngai fau fatas. O tātou uma tātou te fa ia ngā lue ngā le tua. Po le ala vai el tangata ia te oi fa te wale me lo e au nai. O te fa pe atu ia te oi. O le fa maoni o i lau e lautongia i tātou lumo le atua. Po le ala me te whaia, o lo wha maonia o i nai lautongia i tātou. A wafo i langa le wala uina i tātou i le afo i le tūlanga o lo wha peona e au nai. E wala uina wha atasi tātou le au na le ia mar wha maoni. O le ala le au nanga i te whaia. O lo wha maoni la e fua i e le atua lau au nanga i le tausanga o le tausanga. Amen. Me vole tu fa ftai atoi. Ele ia se lolo fa maoni na o oia. Amen. Amen. Ya na hu ele pisa mai amen. O fa ia foi te lo te le fa maoni vo ele te mi amen. Ya fa le stanga tena o fa maoni ata o ne tausan. Amen. Ya vi ele li amen. Ya e lo le o le tua. Sengo ti akono mo tu ainga. Ya fa malo fa ftai la o tonga luenga lo fa nei. Lo to wanga le mo ma o le la tausanga ya o te fa pe atua ia fa tu tumula vele tu me o fa ngaina ele ngata o te leni ele ngata ile o to wanga le i me umalava o fa alia ele tato o nanga lo fa nei fa pe atu e to fa fo ele tu fa tu tumu me o fa ngaina ona to afua e mala to li maulu fia mala fusina a tato ngalo e tono le kalesia i tato ministry te tasi fa te tu la utalo la tausanga. Ya pe le o mo se te mi fa te ya tu ya te o to amen te le la te usanga sa o to nga patia sa o to fa pe ona to tulia ile tua mo to watu le kalesia ma ingalo te tas fa manuia le tua ya te o to le te usanga ya le o amata le te usanga to ya lo malta to sa ta to fa wau le ta to o nanga pe no fa to le o nanga lava o i e fu ye ma lo tongi e ta to lu mo le tua ile me te fa amen pe le fa maoni le svaenga fa maoni ya oi amen aisa ele tu se si mo oi e tu wa oi mo oi amen ai fa lo mo li mau na po se o mo li mau wola mo li mau ia o mo li mau ia e te lo ai e fa maoni ale tua e vevesi ka ko ngol la langi lo ka ko wola ngai e ka ko ke fefe e o popole vale o saule kala mai ima o a ingi me faile tu se pe ka ule excited ka ngaka amen aisa po o ma sangil ka ko ma fofau nga o me negative ama me le mai ai pe ka o me faile tu se o me manga ye lo fa manga le tu amen fa mangkungal ngai ka ya se vele aula ve o le tu ma la tau sanga amen hallelujah o lo fa maongia le tu o me le ngai ka ya o lo ku mau pe le tu i longa le malong fa maongi sisi le amen se o le tu a o nga i lo le tu malonga le o fa pe ke oi pe fa o al ko kele e ke la fonga fia oi amen po le afo lo makua e ke maka pepe a sia a wa fo langa le ke o le o lo malo si le e ke kaule ma peva mai pe asa le loku sia langa o lo le o lo malo si le e ala fo ngai fa penga o mi wa le fa penga ke le ka ko amen o ngai le o ye o le ya ke oi man ko voi kala polo ma yo ko o ke koi fa yako vai e sel manga yo kala le apostol o ke koi fa yako fa penga fo la kala ya oi o ke koi fa yako fo ya ke oi oli mai amen aisa o lo oli le o lo malo si le amen o ke oli lo ofu manga ya aisa e ko ki fo ile ofi nga of ai oli le o ke fa ya ku ya e pe ofi pele of ai fia le amen amen o le fo lo fia lo ka vale fo e ma o sia lo fo o ma lo fia nga me oli le ya e ke lo o fo ye le me ma ka ki ya ke o amen po alo i kawu ka ko ke uia nge ka usanga o lo soifu alo wa tua amen ka ko ke le alo ese ma me o lo fa pe nga mai pe ka yange ele ma vaile au le ko mo aisa o lo au tato tu mai ka ko nge ka usanga amen pe nga yai le la ka usanga o lo yai fo nge ka usanga amen pe nga kai malanga la ka usanga lua fe lu suma lua o ia fo le ka ia ka ko sa nge ka usanga amen aisa e fa ma hongia le tu fa maongi lo nganga le e fa maongi lo nganga lo
e wha maongi fo ia i kākou, ngā ke kausia i kākou, leo ma pui i kākou, amen. Ke lo kai au ke i fuai, o ngā o whawhe kai lea kua. Whaapea o ko ke i fu o ke i le langi. Ai se ae moe, e ke le loanga po le ale me le ngā kupu. Ai wa e ke i fuai, o le aso fau mai a Jehova le atu, amen. Ai sa oi upol pese foi le la kākou, foi la mo sa momoe pe e woki. A le o feala mai kākou feola. Amen. Ai sa, kākou ke le loa le ao le li, a o wha maongi leo le atua. E ke i mai ai, amen. E ke vai ako le wha aka, oi soli, o le lava ke kalavaua, ai sa, o le ke lo le alofa leo le akua. Amen. Ya ke oi la le fie le akua, amen. Se o le fale o le akua, o le fale o le oli. Le ki o fa mai ka vika, o mai ka kua o le fale. E leo fa mai os fale, ika pe os mai tau, ka kua o le fale o Jehova, ai sa, amen. O le fale o Jehova, ai sa, se o ile mawari fia. O ile mawari le oli, amen. O ile ke la ngonga ngai le langi, amen. Amen. Se awa kaunga ko mai le langi ngai, amen. Le ka ko lol makauki o le langi man maka ngofia le, a mai le langi fa fea. O ka ko ke mai ala fa tu ya te, amen. Kaya ko ka ko wa ke la fa kai ngai kai au. Se me lo ki pe fa kai ko ka ko. Le ka ko power team le ka ko le media male esele anga le leo le li le la ka usanga ngau ia ka ko le koviki man me e le iwa o ia hai le halo le upo le ku amen o isi ka ni ka
Lord soy. Wale nei lavas. We will remember. We will remember. We will remember the works of your hands. We will stop and give you praise, for great is thy faithfulness.
ave se upati a teia. Mātou te mana tua pēlo wanga le lei ma lau whamaoni lo mātou atua. Le mai lau fola le lei tai au. Whamatala loto oilo mātou oli ia nganga pa ia i o mātou nganga. Awa oilo mātou whasosoni si. Lo mātou whaiaonga oile lei tai au ala i lau upu. Na ia mātou loa mamanino oilo mātou atua o le atua i le lei lava oi. Whawaulau whaunga le nei tai au. Le swafa pele o Yesu Kiriso valau atuene. And all saints of God says, Amen. Ya, lalo mai lalo. So ave se pati mole au le nei tai au. Ele umana malenga whaftai le nei tai au. E foi niso lo tato fai Sauniga fai malanga mai. Ya, o le vinga fo ile atua. Tama whana ulawa le tato ngalo nei. Ya lo fa pena utova te Australia le sunga toina le sunga ya Hans mal fetu ya saina mal fana ya nisi fo tama ma tua se mai Samoa ya anga leile atu ya te utofi so ingol tau ya lo so fulta to tua fa malolo ye fo ilo to malosi mo sta to wala mele ya fa manuia le tua ya te to le nei taiao ale nei taiao ma fo le la tau sanga ile amatanga le tau sanga le te mana tua ai na utal tala no I me tau fimau, o me whaamamolu, o me whaatawaina le latau sanga. Le la sa uwawaaia e le latau sanga, na tino mai a me nei, o me na whaamamolu, o me na whaatawa. Ia ma mea fo isa whaapea, o na aviela o whaamamua le latau sanga. Ia, ne fo la tai au, te mnau fo ina ia whaapea, o na tau fimau lo loto, ma ia e manino. Ile ne fo i tau sanga ma le savaringa. Lo iai lava le tātou tua mai tātou. O le au le nei tai au te whapea atu ia te oe. O me te tauona e tā ofi mauina le nei tau sanga. Things that you have to hold on this year. O me kakaua ave e lau whamomua mai ka ofi mau. So e lau tusi whamalmole le salamo e whasfuma le lua. Whai upo momua se i ta watu le lima. O i e whai mai ene nei manatu. I nei e mawhai ona whaingofia ia te oe. Nei manatu ia e tau mole atu i lo loto. Ia a wale amatanga o le nei tau sanga. Ma na ia upo le pesele na o mātu nei. Mātou te mana tua pēr lava oe. I mea uma pa wale nei. Na mātou no futasi lava mawhau. Nei ngalo se mea le lei wa whaia le atua mo tātou. Amen. Whamai le a fo le tusi le a le salamo e whasu ma lua whai upo mo tau tu lima. O le la ilunga whaperitania a whapeela tusi wha Samoa. Ia o le tātou whaitau whaatasi la ia mau. Whapea le atuae. Whapea o na nau o le aila i vaitafi. Lo whapea na o na nau o lo wanganga ia te oe. Wa fia inu lo wanganga i le atua. O le atua soifua. Wa whea e o te alu atuai ia i loa ia o i lumo o le atua. Wa whaia o lo i matsa ma o mea ai i le ao mpo. A o whai mai pea i lato. O whea e alo o atua. Te mana tunatu ia mea, o na whaavai lea o loto i to tonu i a tau. A wasa mātou wofa atasi ma le to tele. Ma mātou sa vali le fale o le atua, ma le leo fia, ma le vi inga. O le to tele o e whai le tau saminga. Lo wanga ngai, se hale mea wa e whanono ai. Ma e atu vale ai to tonu i a tau. I e wha moe i le atua. Wa o te toi vi a te ia ona o le whaolatanga mai ona luma o upu ia o upo le whaisalamo. Nei fwoi tausanga. Ia toi langa ia le tātou nau i le atua. Ia tātou toi whawhangu le nganga nau i le atua. Ia tutusa le tātou nau i le soifuanga ma le tātou siomanga. Ia tutusa malo nau i le atua. O mea tāo fi maule nei tausanga things to hold on to. I le ngei kausanga. E ka kau o nga koe whawhangu, o angi mea ngai wawai atu i le la tausanga. A walela o mawhangai, o nga e koe kepa i kausanga lenke ngai. Now you can stop and think back 2022. What are the things that you were not supposed to do and things that you're supposed to do 2022 that you haven't done? O angi mea sa ka kau ia ke oe, o nga e whaakawainga, ma whaawau mea ia, molo soifua. Aisea,
Awa a manguia lo so i fuanga whalenganga, e manguia fo lo si o manga leo langa lingei. If our spiritual life is in line with the Word of God, and we know that our spiritual life is in line with the Word of God, we will see the blessing of God in our lives. Po le ala wala si o manga whale kongo le lau langingei, a o kukusa lo o langa ma si o manga le kua, ma le upo le atua, o whapea ko ia ke oe, e whaingofia ngai wa aime kukupu le o langa. Kako ke ngaunga I wavenga, e kakaunga kako lo le upo le atua, ma kako whai lo le upo le akua, ma kako ke kongo le upo le atua, e kingo mai ele au le atua, e kusa malanga upo amele. Whamai le kala ka vika, whamai wangau ngau lo wanganga ia ke oe. E se le manga yo le upu le ngau ngau. Whamai le kala ele a fwoi le whaperitania, e wawa iai, ele salamo le ma. Whamai as the deer panteth through the waters, so my soul. Whamai whapionga ngau ngau le ila le kafi. Whapionga le ngau ngau lo loko ia ke oe. Le ngekau sanga, koe whawhangul ka ko ngau ngau le liki. Le ngau ngau le kakalo, le ngau ngau le upu, le ngau ngau le mafukanga, le ngau ngau I mea, e le lei mo le lii. Ia kako ngau ngau I a teia. As the deer pants through the waters, my soul, so pants my soul for you, O God. For me, ngau ngau le ngau ngau lea. For me, o le eila, e ngau ngau I le vai kafi. Eisia, se o ie maua mai ei, e le ngaka alongo wha amalo si au. Inga longa longa ngaka. For me, au I foi. E malu ki ai o ia mai o ngafili. E o olo le vai kafi. Ia whapengal ka ko ngau ngau lea kua. O iol ka ko la fitanga lea. O I ka ko ke maluai. O I ka ko ke mapuai. O I ka ko ke sosola iai. O I ka ko ke ngase iai. Amen aisia. O I ol ka ko kua lo soifua. E malama iai tātou. Whatever you're going through life, I'm telling you this, the Word of God promises to us. He is our refuge. He is our rock we stand on. He is the living God that we depend on. He is the one that with us. He promised that He will never leave us nor forsake us. Amen. O lea kua le lea. E lei se mwhainga folfola ia ke o mea ia. Nga o lea tua mwhainga folfola ia ke o. Nga o lea kua whainga ke a ngā ke whakaungoinga mea ia mo. Amen. Ai wawa ai I whai upungai lalo mai. Whamai ai, whamai o whihingu lo wanganga ia ke oi. Whamai au awhia eka ke alako ai, se o loa aku, ia oe I o luma. Mai o awhia o ke alako iai. O ngā iele mea kupu, whamai, whai upo e wha. O ngā, a o manga ku ngā kui mea ia. Whamai o ngā whaavai vai e ile o loko. Mai, sometimes I remember these things. I pour out my soul within me. For I used to go with the multitude. I went with them to the house of God, with the voice of joy and praise, with the multitude that kept on pilgrim feast. For me, ngā mako wō ma le uwahenga ia. Ko ke lol kalakavika, o le uwahenga ia, ngā mako wō, wa whaavai ia lo loko. Ko ke lol kangaka siling whaavai ia ke oi, o le kangaka ngā ke lua mafuka. E koe whai a oi, amen. Lau kamale ke lua ngofo leo sa, amen. O le alu lau vi inga lai o lima ala whapea. Koko le kiki la lo lima, amen. Wa ise maka I le wai fo yo lima ngara. E koe whamai, ngā mako o uma le whale o le li. Amen. E whamai a, se o whaavai lo loko le au wahenga le, amen. Kalo sie le, i se o whaavai o e whaavai, amen. Amen. Ai fia whaavai o e a uki whaavai a fo le si, amen. E se a, langai whaavai e lo o e, o le a kua, e o lo o iei le malosi au sili, amen e. Le la whameno ka vika, al ko kelea, ngā mako o whakakisi. Sionga ponga, e le kukusa o mako loko ia ke oi, amen. Ka ko ke o mai fo ia, e se fo ia au chano, amen. Le fo ike ngofo mai ia, e se fo le menga ngingi, e fo la o chano ngi ka ia, ale ka ke mai umal falo le li, amen. Ale ka po ai umama ka ko vim, ka ko pese ka pak. Ai o mai, e ia si kemi, wa mamao ia no ma fa ka ko me e fai, amen. Le la fa mai lo, o ke ngau la ia ke oi. Ai sea, lang o ia ngau ia ke oi. O nga whamari e inga ilo loko. Amen. O mai ka vika, kusa pe whawaiwai malisi o wahanga lea. O ke fia ia ke oi. O ke kangi ia ke oi, mo wala au ia ke oi. Amen. Le la fa mai lo longa kala muli. Mai lo wanganga. La e me ke whangongo mai kukongu ia ke. O koe whiaku fo ia ke oi. Vivi I le kua. Kuke longa, praise your way out from your situation. O lana me ngā kei ai, se vivi ima e savali e se mai ai, amen. Ai sea,
A e loko whaavai ma e ngofo ia le menga e a kiri a ia nga e mafakia ma e ki ngā hinga ma pe o se a venga wo afe ai afa pe ke vivi le ko amenge se o le vi inga lo ile manga lo ile a le malo si anga amene there's power in praising God whatever your situation is just praise God out of his situation amen se vivi ia manoi maka amenge famai kala le akavika o ka le loa po fe o ia le u fa mai kia o fe o yelo ko ke vi ia ke longa fa pe nga ka ko la ka usang e men ko pu yo ka ko ai siling ia le ko nga ela ngonga mai el mako vala wa o e sila mai e ngeme ko ko le va sa mako vala wa le la wo o mako le ola nge kama o mako le ola mako kinga o mako o ka ko siling ia o ela ngonga mai e mako Mako ke whikangisi o e malama e ngelo I maka. Kei lo e oe e malama le kua. E le kali le kua a o iei langa fia ngai whape mai o ko lo iei lo urima. O ko lo iei la wawainga. O ko lo ka hawhi mawinga. Amene. Le lai whamai ai. E whawai le loko ka ngaka I kong. Whamai le kala kawika lo loko. Le me koe whangongo I whapenga. O umale la kausanga. Se ka kausava vale ngai kausanga maka ko vi ile kua po hame finga ka o halu I kaunga ka ko uiai o lo iai le atua ya e kalima ya ke oi amene ka ko ngaluenga ma me lo iai fa pe atu ya te oi o lo iai le wala le tu e fa longo I mo le mawanga po se o iai lo ai o le vi inga e kali I me o ma amene ki nganga family le se o manga ngai ya ke oi wale le mafai o la ko la ngonga po si va nga fai pepa ia e o Samoa maro ngonga I makinga mai lo wa mai kusia ma o ma ko fo Samoa ala le menga fai fa kaya ile kua e fai ile kua me sili e lo ile me sili mo ka ko amen fa mai wa ova o ko sanga le vanga ka nga sa New Zealand le o le mo solo ko sanga fa ko sa lo ngang ko ki ngi sa ngilo pension ya sa o le o sa ngilo pension ai le vanga o sa amen sa o le immigration ma wa ka ngai ko fo Samoa ai sa wa e makua ele nga ka wa e makua ya e kele fo ngai ma inga ka fa mai ai au fa se o le ku ai fa malolo mai amen ang ko fa aka wa se was paling si wili me o ma amen ai sa la ngo le ku ai fa ma hong ile ngau po amen le la vai ke kangi le ku le ma mala mai ka ngaka ala fa pe mai si va nga ya ke mai o le kali fo nga le ku ko fo I Samoa fa ku le ai ele kali o e kali le kua se va ngau fa mai le kua o ma ua ngaola ia o ele fa longo ia o amen o manga o ko fo I Samoa e ke le fo I Samoa o sa manga o se si po se loko se e fa ko ai alua pe ai lo le kua ele me si le fa kali mai mo Samoa amen hallelujah amen le la vala ke mafaki el ke lo ken ala ko e ala va ngale o le bon sing ya amen ya ele fa pe ka ko ka amen Aula ngonga ia mo I le ngonga ia. Se wa ka fia siva nga po ai se manga ia mo le mawanga po. Kala le officer la fonga mo I le. Ke la ngonga nga fo. Ai se ke le kus. Yo si lo makua e lo ye ke le ngari kus me la el me la fa ngeme fa o ke le lo vo po la me la fa ngambe ame. Ai nga kali ya le ko. E ke kanya e lo mamla mais. Ala la fa pe ma ya make ame se mo mo fa la wa nga ame se ave lo fa la fo ko ke lo ye le malo se lo fa la fo nga e algo I kongo lo ke nga kupe ma se kupe me kongo lo ke nga kupe o lo ye le malo alo ye le malo se le ko lo le malo se lo fa la fo o le malo se le ko ya e intercepta me ya amen hallelujah o le me ka mo fa le fili yai o se me le e ma fa yo nga ve ma le ko so nga vi inga le me nga amen le langa fa pe mai ka ngaka ele o ko ye se avango le ko mo se avango e fai ele ko le avango le mele o ye se avango amen e fa cafe o ele vai me na mati asia se o le ko fa ponga yo mele o amen fa pe nga fo nge ka usanga o ka usanga nge se ka ko va ai le ko ka ke le va ai ka ngaka ka ke va ai le ko asia aka ko ngau le to ka usanga nge ko langa ia lo loko fa kai le ko mo lo langa vivi o ke fa pe atu ia o la e sa vali fa mongyanga ke le ai mo ia amen fa mongyanga ia le kon ka upo yongo le kusia luka fa upo tosu malval fa mai e go fo aku fo mai ate o to e lo lomi lu e solo I ku amen o fa mongyanga ia le tu aisa
o Yesu e onga le upulunga o langa whekalenga e whamaongia e tau nuu fo i lava. Amen. A o mea ke kawhi mawinga le kausanga lengi. O le memo mua i e manga kua le kua. A wangi ngalo ya ke oe. E whatu mawinga lo loko o lo soifua le tua. Po a mea e kula i mai. Never ever doubt God. Trust God with all your heart. Lean not unto your own understanding. Acknowledge Him all in your ways, and He will direct your path. Ia e wha moe ai le kua. Wa upu ia whaisala mono ka upu le wha sumalua. Wha mai o ke koe wha moe ai le tua. O le kako wha moe ngal nge kausanga. Wa nga o le tua. O ke wha pea koe ke oi, e leo koe le lelisi o manga. E leo koe le lei mea o le olanga. E leo koe kango fia fo e sisi o manga lo kako wolai. Ai file mua lo loko o ngalo soifua lo wakoa. Amele! E maua le mea ea e whaakau e le whalawa ka maki. E maua fo le mea whai e ko nga ila sa. Aisa e whaamahongi lo wakoa. Nga ia ko maulo loko ia ke a momua. Ia e manga kua le atua. Upo al whaisalamos fitu ma fitu whai posutasi sumal tolu mai. O te mana tua ngā luenga ioa. E mongi o ke makua manga kua o venga mamanga. O te mana tua fo i au ngā luenga uma. O ke mawhau i mea nga e whaia. Le atuae. E pa ia lava lo wala. O ai se sili e tusa ma le atua. Ai vavai ai. O pui al whaisalamu. O ke manga kua. Ai se me sa wise me pewa e doubtinga le kua. Don't ever doubt God. Don't ever doubt God. Ai se me le o kani mai le kua. E le whape le kani mai le kua. E iaia le kaimia le kua. Langa o kako. Wa manga o e microwave uma me uma. Nga luakwa e kunga papap sa wa ready. E le whape ngā mea le kua. E iaia le taimia le tua. God will turn up in His own timing. We do not know when. We do not know where. But God will answer us. It doesn't matter what your situation is. God is able to do it exceedingly abundantly above all that we think and pray, according to what you have known Him in your heart. Memo mua, manga kua le kua. O menga ia whaia kausanga le nkenge, e iei fo I me ke kele la whaia mo oe nge kausanga. Amen. Hallelujah. Amen. E iei me ke kele, e whaia le kua le kausanga ngei, pe ae manga kua inga le kua le leilea. Salamo le lima whai upo lima whapea. Ia o tō mana tua na mea mamana na ia whaia. Ona wā venga a tō mana whamasinonga o lana whonga. Whamai, remember His marvelous works, which He has done. His wonders and the judgment of His mouth. Ke longa oe, a wheka laile ko se mea, e ka ungua. Amele, langa o lea kua whetalai. O lea kua ngā ke whakingoinga mea e ala langa upu, amele. We have the word of God. It's in your hand. You have to believe what He says. Aisa, o mea ngā whekalai ai lea kua. O lea kua whekalai lea matanga. Ngā whekalai a kingo mai mea. E kasi al mea lea whekalai ai lea kua ngā whea lea kua. Oe! Ngā ka ngaka lea whekalai ai lea kua. Ngā whaia lea kua ka ngaka. Oh, amen. O oe, se ngā ele lea ai a o lea tua. O oe ngā whaia longa whakusa. O oe ngā ia whapea, ngā ia whio mai ai. Ngā ia apa mai ai ma whai oe. Ai sea, e lei whekalai. Ngā ia whaia oe. Inga ia e loa lea kua lea. Ia e la ngonga inga e mongi a lofa lea kua ngā ia apa mai ai. Ma whai oe, whaia oi longa whakusa. E lei ngaka i ngā. E lei ngaka ngā ia whaia. A ngā ia mahangawa le mahangawa hola ia ke oe. Kei lo wola nga ke ola e lo so wola. O le ola nga mahangawa le tua ia te oe. Le ola le nga ola ele ka ngaka le nga uma whai. Nga koe wha mai ai le ka ngaka lea. Ai sea, nga ia koe wha fōi le vi inga lea. Ko ol menga iai, po le alawa le ka kou whai ngaka, e iai al menga ilo loko e ke maka oi le kua. E iai al menga ia ke manga kuai, e iai al le kua e me uma. E iai alonga anga le lei ia te oe. E iai alonga alofa whemuli ta ia te oe malau whanau. Ia kei mea ke le mawhai e o e mana malama i mea kula i mea kako whangau. E kangi le kua e mana malama ai. Ai sea,
O longa ngale lenga whai ai I kako. Inga ia kako koe whaafo I longa vi inga koe whai aku ia ke ia vi ia oe le atua. E unga o le malamalama I me ia. Alo soifua oe le atua ngai whai au. E ke malamalama I me ia. Sometimes we don't understand what's going on in our lives. In our families, in our children. In our workplace, we do not understand what's going on. We're looking for answers everywhere. But don't ever doubt God. God is at work. Ai vava ia ko whai kala o whangau e whape o le kani le akua. O whape aku ia ke oe o lo ngā lue a le akua. Ai vai ako koe fo I mai kama marikenge lo whale ngai whape lea. O le aho hale o le akua koe kai mai kama marikenge lea. O le ara whainga kaolo o soi fualo o tua. Remember that your God is still alive. And remember that God is on your side. Don't ever doubt God in your life. Why? Because He is with us. Every day, He's a faithful God. He is with us. Day in and day out. He's always been there. Because when we doubt God, we doubt the living God that we serve and love. Amen? Me mo mua. Manga kua lea kua ni e kausang. Po awha whika huri. Awangi ngalo I te oe. Lo sai fua lea tu. Whai pepolo unis. Lua awhe lusu makasi. Mako oi oi kisa. E maliu lua awhe lusu lua. Whenkawa urenga olu whail maliu. Uma mai e maliulo anti. Foi mai. Maliu mai se o sister in law. Whaku lea tu o e mamalama e ngime. Sometimes you see me with a smiling face, but inside of me, I was crying to God. God, hold our hearts together. I said, when you lost a loved one, almost like you lost your own soul. But God is so faithful. I was traveling and then I said, Lord, just be with us and the family. E malamalama le ko. E le ngalo ye kia o le lua afe lu suma le lua. Roa kui me ro moa o wha mawha ya ku se uki ngai atu ina. Aso mo mo yungi. O mo rele tingo walwe Australia e. La ufo I me le vai asonga soa e wala o aku. O solo se uki ngai atu ina. Haku le atu. Kalo fai. Fai pia uki whai alongo se lau kausanga. Pika yange. O le wai wala au le tina. We have a lot to thank God about. Even with tears in our eyes, we always remember the peace that God gives in our heart. And the assurance that our loved ones, they are in a safe and a better place than what we are now. Amen. Kako ke manga kua le ko fa mole mole. Awangi ngalo le ko ya ke o le kausanga linge. Po ame kula I mai lo ahinga ma lo fangau. Don't ever doubt God. Remember that He's a faithful God. Whatever you're going through, your friendship in school, remember God is with you. Whatever people say to you, remember that the last saying is God, because He has His word with us. Amen. And I tell you, God is a faithful God. Ye mana tua le tua tau sanga nei. Lua. Ye toi matei tu ma toi vav ai tutoa. Number 2, refocus yourself to God. Koe vav ai. O amenga ese lau va ai mai la kausanga le leo le akua. Koe vav ai koko nge kausanga ma lau sawaringa. O amenga e ngau le la kausanga le fa umainga le fa ako inga le fa ngonga. Ye koe vav ai koko nge kausanga. Ave ese meo se kule me le al fa. Foi le kako ke si or ke le mea. Kau ke alo mai mea. Kau ke kau su se ko wa se mea. Stop that. Just refocus on good things. Koe vava ai I melelei. Koe vava ai me kaua. Ma me fausia I mafkanga I malosi ma mauku. First of all, remember God this year. And number 2, refocus your life.
Koe makai kūma, koe whawai koko al ngai kausanga. Whawai a oi a ke oi, o ke whai fo lesi. Stop comparing yourself with others. Have a checklist of yourself this year. Whawai oi a ke oi. O leana me ka kaunga e whamomoa ngai kausanga. Wai me kaunga whaleleia ngai kausanga. Me momoa e wai e ma refocus e. Se mawhau I melelei. Kilo kako. Se nga o me negativa, me negativa. E fia ko kalango I melelei ilo me sa. Ale nga whaile kala paulo le kala se Filipim tau po whawhai po walu. Mawhau I melelei ma me sa. Whamailo ale au soe. Oi le whapea I ail kala lea. O oe. Le tangata o lea tuae. Whamai o le koe upu le ngei. O mea ua moni. O mea ua tau le leia. O mea uma ua tonu. O mea uma ua mama. O mea uma ua matanga o fia. O mea uma ua longo leia. A whai fo I se si mea e a mio le lei. Whai maila ia. Po se estasi mea vi ia. Ia o tō mana tu natu ia lava mea. See, finally, brethren, whatever things are true, this is about our praying. Our minds has to renew to the Word of God. And has to think about things that are true. Things that are noble. Things that are just. Things that are pure. Whatever things are lovely. The things of good report. If there's any virtue. And if there's anything praiseworthy. Meditate on these things. Hallelujah. Vai melelei ke mafau yai. Amen. A ko kanga ke mui aku oe amen. Pe mui leis. E fa pe ko ai le nga mea. Le manga ia nga kom. Amen. O ke le fa kanga inga kako. El waku lo le mui ai sao. O le vanga o fa pe nga si le inga. Ai fa kai le o confirm ya ke o me kong wanga ele os confirm le me nga o confirm mui le me nga. Amen. Ele fie Yesu le me nga. Ai sia fa mai ma fau. Amen. Ie se le se ma fau o ye I. Ele hai ko fu ma ko ma fau. Amen. Ai fa ngale leila ma fau. Amen. Amen. Ele nga le king po ai e fai ai ko king po. Amen. Man ko foi malia kala la apostolo le nga fai. Ile nga king al fai ai. Le ma fau. Alu lo lava. Il fa mai. Fai un kau konga. Ave ese lo fai ai. Awa fo king al fai ai. Nga fo mai la ko ai nga. Fai ko la ko ai. Wa wo ko king alo ngo ese lo fai. Fa mai se ki ales fai ai. Po le ski. O ke fa pe ko ya ke. Ya e lo. Ele nga ka ngai e mafufau. Ai fa nga lele. Ko ke lo o me alo fasili le ko nga mel ka nga. O mafufau. Amen. Wai vai ska nga le se mafufau. Asa val vale ko al mol wala fa pe ia o le kapaka le mele fa lo ya le fa ka va. Amen. Ki nga fa e mel pu ala kalkalo ya esa. Ele se mafufau. Amen. Ese le manga yo man merka ka fa nga mafufau. O sila nga. Kalwanga o mai lo fa o ka. So le pe ko le fa nga mafufau. Amen. Fa mai fa ponga o le fa kali ala nga pa ia se so so mai ya ke. Se lo fa kali le le nga pa ia fa pe ko fa nga lo mafufau esa e kalango mai nga pa ia lo nga. Amen. E fa nga lo mafufau. Amen. Ese le manga yo ka ko e ka le tia. Fa nga mafufau. Leanga se kale sia au le lei asia fa nga uma fo amen se me fa nga o ke fa kaje le ko ka ko nga luenga amen asia e fa ka winga le upo le kua e ma fo o mai mele le amen ke le lo se me ma fo ye nga o le kua amen se anga se fa pe a mai le ko le ki o le ya ke o ki e ma fo e ki uma ma fo le pe ka yang e pole lo ma fo amen. Nga foi ke aka mai nga ki mui mai fa pe fa so foi mela le li fa amen akele fa pe nga amen nga o mele le ya me ke ma fo ya amen ele nga ka o mele le a me ka o le ya amen aka ko mai se ale manga ya be aka ko mai ala ka o le ya me ka ko ke fa amen a fa ilangi mele le nga fa e ka o le hanga i maleli ai se o fa ka ko e fo linga le li o fa nga o le li amen. Ya e fai mele lei I le li. Amen e. Ele nga ke fai mele lei ia mama me ke fai. Mama ka ngofie longo ia. Se o ka ko e vai le skulanga le
e kangi ai le tua lango le kua o le tua o mele le amene ma tai tu mo toi va ai le ngai kausanga amene just refocusing o ame ke le fai o le sia ke o le van fa ku le tua ya te e fa nga ia lu kanga ka e pa wange e ke ngofo foa amen o la ko inga mai lo mo ko ma ele fa nga o i me nga va ko le ko ya ke amen anga lo fai kiwa au kilo solo por hale me le anga ya algo foi la ia la text o le algo la Facebook o ka le algo la mala ko amen au ke fa pe ko ye ke se ko o folinga ile ko amen ese o folinga mal apio folinga amen amen fa quelqu'un ko e kale si ele se si o amen nga o apia le ko le ka ko va ia ko amen le ki o va ko pe we shine man nge ka ya se ai folinga ile ko ngola wa kangele ko hala le upo le ko amen ai fa pe nga ke so ya pe folinga alu fa yese upo manga ya mase upo maka ngofi fa malosi ma o ile fa malosi fa le nga amen ele mo nga ka fa le nga amen ele fa pe nga la kalima le fingo le ko amen o la kalima le fingo le ko nga o me ai ka le ya o me manga ya amen ele mo mai mal ko ai nga me ka ko amen o fa pe ko ya ke o e ke fa file munga me ko ai amen ave vesi mai le fa o inga le sa mo se ka ko ai fa e vai o ko o le file mu mai le tu lo fa pe ho sili me amen ka ke ia nga me o lo langa nge ai le se wa nga o mai ka fa mai sa wi o ku lo nga fa fi a ko ya sa wi ke makai ka ko ai o fa ai sa me la ko fa nga me fa me wala va nga fa fi a o le se va e ka ko sa o ke makai le sofa le ka ko o fa ko lo o a mo lo langa ke mi nga o me fa le langi ha le ke ya o le ko ma fa me lo langi ngai ya nga ko e ale pe ala o fa lo ya o ka fa a ka ko ma fa i me le langi ai sia o ka ko ke fai uma le langi o me ala inga e uma la lungi a le fai ka ko le langi ka penga ka mo le langi a fai ke le ka penga le langi le ngai ka ya o fa pe ko ke ka penga le lo so fu la ja ele fai mo ka ko le langi ngai o le langi o le fa ka mai mo ina ko e alo lo fai le ku amen ale manga ya la lo ko le langi nga me mama me nga ma fo lo langi ma me ma ka ngo fi me ka le le amen ai alwa ku la ke o mo mo tv lu le langi ma va ko nga me le ya ma mo le lu fo lu ngai ai sa fa me ka me o ma ka ko fo ya ka ko le lo langi o me le amen pe cha ya ne o lo ya le upo le tu ya se e ka ko ngai ka sanga amen ele nga ka nga ka la era ai me lu nga ko lo se tolu fe po lu fa mai yo to loto la ve me lu nga ai le o me le la langi amen vi ia le ko me le la langi le ka ko ya amen awa ka ko oila ia ma mo me fas po masi ma le yeng amen oila afa pe ai McDonald fa pe KFC amen o le fo o ile taco pauli o ma le vale a ka ko ola alwe ko fo le amen la uma kwanga mele ai yang si amen ai lo ai halu le lang se wo ko fo me ya lo lang esa e ke le ai me fa pe ngai le lang nga o me manga me le lang amen ke le ko fi ai lunga ai longa o me le o me le lunga ele o me la lo ngai o me le lunga le fa me lo polo le kale se kolos ia ko loko o fe lo loko o lo nga wai me le la langi ngai fa me le kala ka vi ka salamo le fa sulu fa mai fa pe o nga o le aila fa pe nga o lo nga ya ke amen le ngai ka usanga se nga ka ko loko ile ku asia ele nga ka ko manga ku le tua ko va ai mama ka ku ma ko va ai le o mea mausali o mea mai le langi isa e lufu longo fa e po ko lu fa mai e ke le ringa i fifi le mu lava le o mausali lo na loto au o ia fa tu ya joy e ke longo e afa pe ko maulo loko le li e makwa e fi le mua po le al ke lo solo nga maliu le anga i mai pe lo solo ka vale fo le ke mi le nga malo ai le ka longo al to Samoa amen o ke fa pe ko ya ke e fi le mua lo loko pe ko vala o mai ngelang ko maliu le se afa pe awol popole e ese me mai awol popole e fi ese me mai awol popole asa like all file mole lo loko amen ale vala o mai lo o yel maliu so mai apa amoko nga maliu ngela le uma ko i lo no is maliu amen ai ava ko le ko file mu ya ke amen pole ale maliu e ko sa anga fa anga pa ngal maliu ale ko fa me se si maliu amen
file mu alo loko. Vai e mol kangaka o le kua. Whamai, e ke kōle file mu le loko kangaka e maulonga loko ia ke oe. Ame, e ananga vevesi, e le o maulo loko i le. O lai maulo loko i fia, i le finance. O lai mausololo loko, ai a maulo loko i le li. Se fai va venga alo wa kua ia ke oe. Amele, koe vava ai. Awange ngalo le kua, koe vava ai mfukuku ngai. Kaula ila wa ai me nga mausalilo loko, ma ue ke popole vale. Whamaile kala le li o Yesu ke wisu mtau po hong whai poko sumwa o le ngei au ko ke pole yaso a kai au. Au hai po pole yaso a tai au iana lava mea e te tau yaso lo na lava leanga. Ke langa o e mele a kako au le popole. Hio kako le popole vale hia. Amene. Ngā le fongi alo wisu whamai wo ko viki foi. Se ua ke popole vale vapienga. Ame. Alo isu ele me testa ipo lo e ko viki. E ke longa ua ke whapole inga lo mawhauwhau. O le kemi whapolinga no mawhau, ngai ave lo avako lo loko lo mawhau le mese te lele lei. Whaile, ki nganga kafe lo isu apea, o le isu a ia kafe. Alo ia whamalunga le. Amen. Amen. E mawhakua le isu langa, le mawhakua, ele mawhakua le vai, e mawhakua le isu. Aia iloa, o lo ia ia whamalunga le kua. Awe ke popole vale. Whamaile kala Yesu, aue ke popole. Ia lava lo popole ngei. Aue ke popole a kai hao, amenge. E sau wale aso a kai hao, ma me whai ai ele kua. Aisia, langa foi la eo, e soi fuole a kua. O hio e ngake fsosongi e kako. Amene, vaenga longa kolo. Ye loa, se koe makamaka, ma koe a maka lo wolanga ngai kausang. Restart again. Not only that you remember God, but refocus your life on Him. And number 3, restart again. Ia koe a maka ngai kausang, a maka le lei, a maka i le kua, a maka malosi, a maka le olori, a maka i whakumuinga e fua le nganga, ma mea lofa le kua, koe a maka le lei. Mga ia kusia Isaia, whamail kusia Isaia, whasu tolu whai upo ia foi e sumal valu suma leiva. Ia le lau kango whai kau aku, ai leia lo ngofo ma e vava iai. Su valu ma suma leiva, whamai, o te mana tua mea, whamai o te mana tua mea na mua, au fo ile mawhau i mea na mua. Whauta, o te whaia se mea e whato ailoa, e tupua e nei lava. Tau te leiloa ea e moni, o te whaia se ala i le vao lafua, ma vai tafe i le nuna mati. Vai ei mea whaia lea kua. Whamai le kala lea kua, do not remember the former things, nor consider the things of old. Awa ka koe manga kua mea ia. Ia ei loa, ia e koe manga kungaku, ma koe a maka lelei. For me, behold, I will do a new thing. Ia mea fau o la whaia le tua le tau sang. Amen? A whai ki kalkongu, ia whamai, amen? Ia mea fau o la whaia le tua ia te oe. For me, behold, I will. This is God speaking to you. O amen kau sanga lea. O kua ngā ia kua lelei, e iele mea fau o la whaia le kua ia ke oi. My now it shall bring forth. Shall you not know it? I will even make a road in the wilderness and rivers in the desert. O mea le mawhai ngā alu ingi a wala. Se o lo wa kua e hui e ngā. Amele, o mea kele i ronga hui momohai. E wha hui o le atua i ngā. Aisa, ngā ke kai lo a ao mo kako lima. Amene! Lele leil ngā o le kua le ngai kausanga. Ele ngaka ngai a whaia se me fau. Au ia la whaia ia ke oe. Mea kele i loa mua. Amene! E se mangai o se mea. Ai ke ia. Amene. Oh, we whapea. We. Ka kele loa i whapea lea kua. Amene. Whapea ku. E mawhainga whaia lea kua. Pea e manga kua le leo lea tua. Amene. Hallelujah. Ke ia ua i koe luaku lea makanga o le kausanga. Ai whapea mali pule ia ke oe. Sau loa i ke pule leo o wha mawai loa. Amen. A ole mele ia e ke leiloa o le awala le ngā whaia lea kua. Inga ia whaaya hea i oe. Langa o oe lo ngā kalima lo ngā whinga. Amen. E le ngā kai ngā. E le a fo i le Isaia ngā ia fo i. O ngā so oi. Le Isaia. Haia le Isaia lea. Ia wha uma koe lo ngai kai hao. Isaia suma kasi whai upo suma le iwa. Wa mai o ki foa ia te ila tau le loto e tasi. Ma o whai atu. Ma o foa i atu le loto fo i te tonu ia te o tau.
O ke ave senga le loko faku ai to ton o I lātou tino. Mau fua I atu e lātou le loto ano I te I lātou. Whamele kala le kua. E le ngakang o whaia le mea fō. Au ke avaku le loko fō ia ke oi ke fō nge kausanga. Amen. E se le manga ia pe awha pe ke sau ka wale fō. Ai maisi so ofu fō. Amen. E ke musunge ke o pisia lo ofu. Aisia langa o le ofu fō a. Whamele kala le kua. O le lau kango I whai le loko fō ia ke oko. O ke kango ewe ese le loko kuai lea. Ai ko le loko fō le ko kongu ia ke o esia. Se e la ngonga le atua le lei. Ma le akua e ngam whaia mea uma. Amen. Whamai o ke awe se inga le loko whako I ko kongu ia I lātou tino. Ma ufua ia te lātou le loto ano I tutonu ia te lātou. Amen. O mea fōu, o le loko fōu, o mea le lei ma mea sisiri. O mea ia la whaia le akua ia kakoni e kausanga. Amen. Se awe sau pake vi ia le atua. Hallelujah. O mea le lei e whaia le atua. Koe a maka le nge kausanga. Ma mea muli. Maka I kūr koe a whio mai o Yesu. Ngi me uma. A wange ngalo ia ke oi. O lo iai le aso e koe a whio mai ele o Yesu ke wisu. A revelation of Jesus' return. Not only that we have to remember God, but we have to refocus on our lives. Restart what have not finished. Restart again our lives with Him. And remember that we need to still have that revelation of Jesus' return. A wha umal ngai e kai ao le upo le atua. Ia ka penga lesi se lau kausanga. Ai e loa e whio mai Yesu lesi mingu ke lo wolanga. Plan for the next 100 years, but expect Jesus in a minute. E ke le loa kai mea whio mai ele le Yesu ke Yesu. E le anga ka penganga. Ai e ka penga mai fofua. E le aso le atua. Le aso lea. Ka koke vava ai umalava o a whio mai el ka koli faola. E le ngaka I e manga kua le li. Koe maka I kūma koe vava ai mea e kaunga wha mo nge kausanga. Koe a maka le le nge kausanga. Koe ki ma. Koe vava ai a keia. Ma ia awangi ngalo ia ke oi. Ia le aso e whio mai le li o Yesu Kiriso. Whamai a whaukuanga ka ko ka maka I kai. E lua me ia la kalaka malikangaka. O lo ngā aso e maliwai. Ma le aso e whio mai le li o Yesu Kiriso. E whamautuina le momote Salonim ta upo e whawhai upo su lima se otu whai upo su malvalu e whai tauina e whapea. Ma atos whai atu fwoi le nei mei a te o tou I le awhio ngā le li. O I tātou o e ola matutoe pe awhio mai le li. Tātou te le mo mua I e o momoe. A wai awhio ifo mai le langi le li lava. Ma le alanga ma le leo le angi usili. Ma le pua le atua. E mua mo fwoi na tutu mai o e woti o ia ke wiso. O na whafua se I lea o na awe I na ae o tātou o e ola matutoe. Whātasi mai lātou iao. Ina I whita ia I maleli I le vane maniumo. O na tātou whātasi pe lava lea maleli. O le nei I wha mawhanwhana I nei upu amele. O lo iei le aso le li. Ka koke le iloa. A so e fufo le lau langi le ngai kaimi mo se kari. O lo iei alkali ma le afionga le li. O ngā o le atua le tali. Ka penga masaungi, ka koke le iloa lava le aso, e a whio mailo ka kori. Ka koke le iloa, ngā o le akuanga ke sila fia. Whamalita la Yesu, a ngoloa, se maungu waka waku ya ki oko, a ngā lo ka mālava, a ke sila fia. O upu i anga liu winga ilo o langa. Upu le nga whape aile, upu le li o Yesu Kristo. Mai o ngaso ko ke le manga ku ngaku ai. O aso ia whio mai e la kari o kangaka. Ele sao sao ar se o manga ma le o langa o ia ngei. Ele poko wha o ngaponge. Ka ko ke le iloa le aso e whio mai. Au ke whau kuinga. Ia oele ngei kausanga. Ia whio mai le li. O e manga kua pe oia. Ele o ngalo ia ia te oia. Ele ngakai lea. Koe ki mai ma koe wawa I koko ai soifuanga ma le ola lo e soifua mai ola ai. Ma koe a maka le lei ma koe ki maki. E la kako whainga malanga ngai kausanga. A wa kako ke le lo le aso ma le kuasa. E a whio ma e le ateli o tangata. A oe ma whamau kuinga oe. A wa uwala uinga oe ala le swafa Isu ke wiso.
So winga le toto te mai mamoe. Vala winga le swafa le whamavau. O whamangui ai le aingo le tu e ala iai. Ai su kewisa. Le alo le to so fo ai tula ile nei tai au. A wone ngalo ya te ai. O lo so fo le tato tu fa o mal nei tai au. Fa fo ye lo vi inga ya te ia le nei tai au. Watu yo wao fafitai ilo wangalelei ilo famaoni wa mama mangalo ya e ala le toto e kewisa e o foi natulo wola mo e au ona mangalu e ai le nei tausanga wa o fia o ngā mo la o fia lo tangata le nei fa o ngā mo oe fa fitai mo lau faultanga o faulaina lo tangata e ala ia te oe ke wiso Yesu vi ia lau o fio o na o Yesu su fatasi lo au ave sau pati a te ia o e fafonga le mato talo le nei tai au ia fo ila vare vi inga ia te olo mato o tua o wai te mama lama yo mato loto mo mato tangata te jota si ol melea ia fa manu ia tele o ila matanga le nei te usanga le fo langwa ma savalinga lo mato li mato te fa moe moe maloto tele o lo tau tai o lo mato matai o le mato wala auanga le lei le nei aso lo mato le ie pui pui ala ma manga ala la uia pe a mato tau mamae malutia i mato le toto o e kariso ai tu maule manu mano o le mato li faola o no mele lei ma me te tele wai faya o la e faya ma o te faya pea mo i mato e ala ia ke riso Yesu o le mato walau o ame o faya le nei aso ma le nei tai au ia mole mole atu seu funga la au i la o fio mato fa pe atu ia vi ia masanga vi ia lama oe nei se yo le fava vau lava ala langa fatasi fana pele le tua le nei tuaso amen si maulunga mai lo au tasi lua tolu to God be the glory forever and ever amen one more time 1 2 3 to God be
the glory forever and ever. Amen. May God bless you. Whamanuia le tau sanga fōu. Ma le fōlaunga le nei tau sanga. Amen. Hallelujah. Whamanuia le tua ia te o tau. Manuia I've tōna. got joy, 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 joy overflow.